nkuaj, nkig nkuaj, nkig nkuaj, nkig nkuaj, nkig nkuaj. Neeg, ua cas hnub no koj ho hu txoj nkauj ntawm ko thiab? Me liab, es ua cas koj hu txoj nkauj ko thiab no mas? Vim hais tias txoj nkauj no mas kuv yeej ib txwm hu na, es leej twg qhia koj hu no mas neeg? Me, kuv los kuv yeej ib txwm hu thiab tiag. Es yog li ntawd no ces wb hu nkauj ua ke yog, kuv hu ib qho ho koj hu ib qho na. Ua li kiag. Ib ob peb mus de nce, plaub tsib rau coj los hau, xya yim cuaj noj nkig nkuaj, yim cuaj kaum noj kig kauj kig kauj kig kauj. Me me. Ua, ua cas hnub no wb hu tau nkauj es lom zem ua luaj na liab? Yog kawg, yog kawg. Ua cas wb hu tau zoo nkauj lom zem ua luaj li? Ub, kuv pom ib qho dab tsi nyob nrad, yog ib lub dab tsi? Me, qhov twg, qhov twg? Nrad ne, koj puas pom na, koj puas pom nyob nrad na? Ob, yog kawg. Ub, ib lub dab tsi ntawd, yog ntawd ces kuv mus khaws, leej twg xub khaws tau mas yog leej twg lub na. Ob, yog li ces mus lauj. Ob, yog kuv lub kiag, yog kuv lub kiag. Lub no yog kuv lub, lub no kuv lub tsis tau na. Neeg, koj tso rau kuv tam sim no na. Tsis tau li ntag. Liab, koj khiav mus, tam sim no yog kuv lub lawm na. Tsis tau li na, neeg, yog kuv li, yog kuv li. Liab, yog kuv li na ha. Tsis tau li ntag, tsis tau li ntag, lub no yog kuv lub lawm na, kuv lub lawm na, koj txhob txeeb kuv, kuv xub pom yog kuv li na. Tsis tau, neeg, kuv xub pom na, yog kuv li na, leej twg txeeb tau ces leej twg li. Tsis tau li ntag, tsis pub li ntag, yog kuv lub kuv xub pom lawm na, sib txeeb sib txeeb tso, leej twg txeeb tau leej twg lub, yog kuv li na. Wb ze wb ze tom hav tsawb cog dib cog taub, plas taub laub quaj zom pes zaws, kev txiav taws mas du lwb lug, Hmoob sib pug ua noj ua haus. Ua, ua cas cov me nyuam nej puas pom hais tias neeg thiab liab nkawd tseem ua dab tsi rau nrad ne? Ua cas nkawd ho sib txeeb dab tsi? Ua cas nkawd ho ua li ntawd lawm ne? Kuv sim mus xauj seb yog ua cas. Neeg thiab liab, ua li cas neb ho ua li ko lawm os? Neeg thiab liab, yog ua li cas neb ho ua li ko lawm na? Nim no muaj tus dab tsi mam hais meb, cas neb ho tuaj sib txeeb dab tsi li ko? Npua, koj txhob hais wb na. Wb pom lub hlau no lawm na, yog kuv yog tus xub pom na es neeg cia li txeeb lawm na. Koj hais kom neeg khiav mus. Ha, wb ze wb ze, neb sib txeeb lub hlau los? Yog kawg. Vim hais tias neeg txeeb lub hlau ntawm no lawm na es kuv tsis kam na, yog kuv xub pom na. Ub, yog li mas tsis paub lauj, neb txhob sib txeeb lawm, xyuas seb yog leej twg yog tus xub pom ces muab rau leej twg xwb los mas. Tsis tau ho, nim no npua, kuv yog tus xub pom na. Tsis tau na, lub no yog kuv li na, kuv yog tus muab, kuv yog tus tuaj tsaus tau qhov no, qhov no yog kuv qhov na, tsis pub li ntag. Koj xav sib ntaus puas yog? Koj xav sib ntaus nrog kuv puas yog? Koj puas xav mag ntaus mas? Ub, liab, koj cia li ntaus kuv puas yog? Koj xav sib ntaus kawg los? Koj xav tias kuv tsis muaj zog no puas yog? Kuv yeej ntaus tau koj thiab na. Tsum kiag na, neb ob tug ntawm ko na, ua cas neb yuav sib ntaus ib lub hlau no xwb? Nim no niam muaj nqe npaum cas neb tseem sib ntaus na, neb cia li tsum kiag na. Tsis tau na npua, kuv tsis kam kiag li. Lub hlau no yog kuv lub na, kuv yog tus xub pom, kuv qhia neeg xwb na es neeg txawm cia li muab txeeb ua neeg lub no mas kuv yeej tsis kam kiag li ntag. Me, kuv los yeej tsis kam kiag li thiab na. Nim no yog hais tias kuv tsis tau lub hlau no ces kuv yeej tsis mus tsev li ntag. Lub no mas yeej yog kuv lub lawm xwb na, es kuv yog tus pom thiab na. Nim no ua cas koj ho hais tias yog koj lub no? Kuv yog tus xub pom, kuv yog tus khiav los na. Tsum tsum tsum, neb tsis txhob sib ntaus li lawm vim hais tias tam sim no tsis paub tias yog leej twg lub thiab leej twg yog tus xub pom, es neb txhob sib ntaus lawm, mam hais kom hais yees es nyias mam yuav nyias xwb, neb puas kam? Ua cas tau na npua, vim tias kuv yog tus xub pom na, es neeg cia li hais tias yog neeg lub no kuv yeej tsis kam li lauj. Yog koj hais ces koj kom Nees mus tsev xwb, lub no yog kuv lub, kuv yeej tsis kam kiag li na. Ub, Nees, es yog li ntawd Liab hais li ntawd ne koj puas kam mas? Yog koj kam no ces muab lub no rau Liab es kom Liab nqa mus tsev xwb los kam. Kuv lam mus kam na, lub no yog kuv lub a, kuv yog tus xub pom na. Yog hais tias Liab tsis txaus siab ces sib ntaus los kuv yeej ntaus nrog Liab li ntag hos. Koj xav hais tias koj ib leeg thiaj muaj zog, koj ib leeg thiaj muaj tes taw xwb no puas yog? Kuv los yeej muaj tes taw thiab na. Yog koj xav sib ntaus no puas yog? Xav sib ntaus kuj sib ntaus tiag, saib leej twg yog tus yeej kiag xwb tiag. Qhov no yog kuv li na. Ua li ntawd no puas yog? Koj xav sib ntaus kawg no puas yog? Yog koj xav sib ntaus no ces ntaus kiag soj, ntaus kiag soj, ntaus kiag soj. Tsum na, neb txhob sib ntaus na has, kuv twb hais tias kom tsum no ne, neb yuav sib ntaus ua tus dab tsi Liab? Koj los tsum thiab na, tsis pub koj ntaus na, neb txhob sib ntaus na. Npua, tsis yog koj li teeb meem na, koj mus tsev tau lawm, mus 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 mus. Ua cas kuv cheem xwb no los tseem cem kuv thiab lauj? Yog li ces neb sib ntaus kiag los mas, neb sib ntaus kiag seb leej twg yeej leej twg swb os. Koj xav sib ntaus diam no puas yog? Sib ntaus kuj ntaus kiag soj. Wb ze, nkawd txawm sib ntaus lawm ces nkawd sib ntaus nkawd os. Kuv mam li mus hu tub ceev xwm tuaj lawm. Pib pib. Npua, koj mus dab tsi ua cas koj tuaj txog rau ntawm ko? Es cas koj tsis khiav, koj tsis khiav kuv luam koj lawm na. Ub, toj raws, toj raws, toj raws, koj txhob luam kuv tub ceev xwm. Kuv muaj lus tseem ceeb xav hu nrog koj tham, xav qhia rau koj tso. Koj mus pab kuv ob tug phooj ywg, vim tias tam sim no kuv ob tug phooj ywg nkawd tab tom sib ntaus hnyav hnyav li, nkawd sib txeeb ib lub hlau es nkawd pom no na. Yog li ntawd no nyob qhov twg mas? Nkawd nyob qhov twg? Koj sim coj kuv wb mus saib soj. Tau kawg, nkawd nyob ze ze ntawm no xwb. Nim no kuv mam coj koj wb mus saib, kuv mam coj koj mus qhia. Koj sim mus seb koj pab puas tau nkawd os. Ua li ntawd kiag, yog li ntawd ces koj nce los ntawm kuv lub tsheb ne, kuv thauj koj wb mus soj. Wb ze, ua li os, kuv mam nce los. Wb tuaj txog lawm, wb tuaj txog lawm, nres ntawm no, nres ntawm no, ob tug tab tom sib sib ntaus hauv ntag lauj. Nkawd tab tom sib sib ntaus tod ntag ho. Nim no tub ceev xwm koj cia li nqes los tam sim no ntag. Ua li kuv mam li nqes los tam sim no ntag. Tub ceev xwm, nkawd tseem tab tom sib ntaus ntawd na. Ub, ua cas neb tseem sib ntaus ntawm ko, neb puas cia li tsum tam sim no? Yog neb tsis tsum mas kuv ntes neb mus kiag ntag na, yuav coj neb mus kaw tam sim no ntag na. Ha, tub ceev xwm, pib, cov koj no puas yog koj pab kuv tam sim no tub ceev xwm? Vim hais tias liab txeeb kuv lub hlau lawm na, es koj hais kom liab cia li txhob txeeb, liab cia li muab rau kuv xwb. Ub, yog li ntawd no puas yog? Liab, puas yog li ntawd no mas? Tsis yog na tub ceev xwm na, lub no yog kuv xub pom ua ntej na, yog kuv li na. Es Nees cia li hais tias yog Nees lub no na, es yog li ntawd ces kuv xub pom mas yog kuv lub, yeej tsis muaj ib hnub es yuav yog Nees li li os. Nees, koj tseem dag thiab puas yog? Tsis, kuv yeej tsis dag li ho, yog kuv xub pom thiab na, es yog kuv li na. Ub, kuv paub lawm lauj, kuv sim mus xyuas seb lub no yog lub dab tsi. Tub ceev xwm, lub ntawd ces yog lub zoo li no xwb tiag es wb pom na, es kuv yog tus pom na. Lam mus yog na tub ceev xwm, lub no yog lub kuv pom tiag, yog kuv xub pom na. Tub ceev xwm, koj sim pab saib seb ob tug no sib txeeb ua luaj li no, seb lub no yog leej twg lub tiag thiab yog dab tsi, cas kuv ho tsis tau pom dua li os. Hais rau nej sawv daws lauj, lub ntawm no ces yog lub uas yuav coj mus xauv cov neeg tsis mloog lus ntag lauj. Ua cas leej twg ho coj tuaj pov rau ntawm no lawm? Lub no nej yuav tsis tau na, lub no yog lub xauv xauv tes xwb na. Neb puas paub liab thiab nees? Lub ntawm no yog peb cov tub ceev xwm li lub xauv tes na. Neb nkag siab lawm los? Lub no mas neb yuav tsis tau na. Kuv yuav tau nqa coj mus tso rau tom nim no chaw loj cuj, yuav muab cia ceev tseg rau cov neeg uas nim no txhob txhob puab sib ntaus li neb ntag lauj. Yog neb tseem sib ntaus ces kuv yuav muab neb ntes coj mus kaw, muab lub no xauv tes ntag na. Yog li ntawd ces lub no kuv tsis yuav, yog li ntawd ces lub no ces koj nqa koj mus kuv tsis yuav, seb Liab yuav yuav ces Liab mam nqa mus tsev xwb lauj. Ub, yog li ntawd no ces kuv tsis yuav lawm thiab os. Cia neeg ntshaw ntshaw ces cia neeg nqa mus neeg yuav neeg xwb os. Es kav liam, kuv tsis yuav lawm os. Lub no mas nej yuav tsis tau lawm, lub no mas yog tub ceev xwm li xwb, ces kuv nqa mus lawm lauj. Es nej cov ntawm ko ces zoo siab uas neb ho pom thiab. Npua, ua koj tsaug uas koj tseem tuaj hu lawm es nim no kuv yuav nqa lub no rov qab mus lawm, lub no tsis yog nej li, tsis yog me nyuam yaus li chaw ua si, tsis yog me nyuam yaus li tej khoom ua si os, ces kuv nqa mus lawm nawb. Wb zeb, ua li ntawd ua koj tsaug os tub ceev xwm, yog tsis muaj koj ces ntshe Liab thiab Nees ob tug ntshe ob tug sib ntaus sib ntaus, ntshe pob kub pob muag tej ntawd yuav to tag li os. Yog li ntawd ces zoo siab. Nees thiab Liab, neb tsum neb tsis txhob sib ntaus lawm na, neb puas paub? Yog neb tseem tsis tsum neb tseem sib ntaus thiab ces kuv kawg muab neb ntes mus kaw xwb ntag nawb. Kuv paub os, es nim no kuv mam li tsis ntaus Liab os, ces yog li ntawd ces kuv tsis yuav lub no thiab os. Kuv los ib yam thiab, lub no ces kuv tsis yuav lawm es koj nqa koj mus tsev. Sub sum, Nees koj los tsis tau kiag. Liab, koj los koj tsis tau ib yam nkaus thiab, koj txhob muaj muaj plhus. Tsum, neb tsis txhob sib sib ceg lawm, ces lub no kuv nqa mus tsev lawm lauj. Wb zeb, kav tsij nqa mus kiag tub ceev xwm, nqa mus kiag kom nkawd txhob tau sib ntaus. Yog li ces kuv nqa mus lawm lauj. Kuv mus lawm nawb, es nej txhob sib ntaus lawm, yog leej twg sib ntaus mas kuv rov qab tuaj mas kuv muab nej ntes mus kaw kiag ntag nawb, nej puas hnov? Ua li os, ua li kiag os, wb zeb, wb zeb, wb zeb, Nees thiab Liab, nej txhob sib ntaus lawm es neb los tuav tes ua phooj ywg xwb, es peb mus tsev, qhov no yog qhov zoo tshaj. Yog neb sib ntaus ces ib ntsis ib tug yuav raug mob xwb xwb li. Kuv yeej tsis ntshaw tuav tes nrog Nees li os, puas tas Nees twb muab kuv ntaus lawm es. Kuv los kuv yeej tsis ntshaw tuav tes nrog Liab kiag li, vim puas tas Liab twb muab kuv ntaus ib yam nkaus thiab. Wb zeb, wb zeb, nej txhob ua li ko, nej yuav tsum sib tuav tes. Peb ua phooj ywg tseem ua phooj ywg mus ntev ntev es peb yuav tau sib hlub. Neb tuav tes kiag es kom neb sib hlub ces peb mus tsev xwb. Yog li ntawd mas kom Nees tuav kuv tes ua ntej mas. Yog li ntawd ces kuv mam tuav koj tes kiag, es tuav koj tes tas ces wb rov qab yog phooj ywg li qub lawm. Ua li kiag los mas, yog li ntawd ces los tuav tes ua phooj ywg, wb yuav sib hlub. Npua, koj los nrog peb tuav tes, wb tuav tes ua ke thiab. Ye, peb yog phooj ywg zoo, peb yog phooj ywg zoo, peb yuav sib hlub mus ua ke. Ye, peb yog phooj ywg zoo, peb yog phooj ywg zoo, peb yuav sib hlub mus ua ke, mus ua ke, mus ua ke. Ye, cov me nyuam yaus, peb daim movie ces los xaus li no lawm os. Wb zeb, wb zeb, yog lawm thiab. Thaum kawg ces Nees thiab Liab nkawd rov qab los sib tuav tes phooj ywg lawm. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, peb phooj ywg sib hlub, peb phooj ywg sib hlub. Ob, tau raws, tau raws, tau raws, me me, nej txhob rawm mus na. Wb zeb, wb zeb, es tshuav dab tsi? Tshuav qhov no na, tshuav qhov no na. Yog hais tias nej nyiam peb tshooj no no ces nej nco ntsoov pab peb subscribe rau peb nawb.